District Councilor Yongsi nona dihu Asonson nona bangke Autonomous District Councilor sor ya kong gethene ya dihulo puleli tum pudam na athema sarkar ke dakta BJP la pen state ta BJP la pen ke central ta BJP la sin 1951 hala Survey of India teng ilitum phananga plak te kang hala so hut nelilong record do la ahoy ta nili chini thai inglong ar lok lang royment ta nili chini thai la si labang so dokumen na teng pen nili nang tuma phan ahoy alam nang thanjir poneli ilitum non khasi peng chedaya hoy kala helo yo west then up the Umjam River to the mouth of Umlet and up the Umlet River to following Juwai subdivision boundary to Umkhen River budak se tok daklo halabang salang roy ke Umlet aroy bangela ke hapu parai ke muplong lo puparai thuli ke karbiang longan se dulo muplong haplu parai lo an ke Umyam puchumang tum ke puke lang chiru pu karbia tum ke aprang ke kolengaroy sipu an aber ana bang ke koleng popot karbi tum ke pu parok tum nang irdim tek telo killing pu la hello la solang roy pen la se athak wang lo tang te la Umlet sitok dun lo pen Umlet pen athak wang lo tang te an ke la Umlera aroy kang bob damahin dampo Juwai subdivision boundary lo la pen Juwai subdivision boundary pen dam thopo south then up the down the Umkhen River to the mouth of Umchenam ha Umchenam pen dam thopo about 2 mile lo tang te an ke 2 mile lo tang te south east of Jengka Holu poke la ke karbi alam pen ke hoy dodon athe mala karbi lang piadim chikom ulo sadim prai harai keng hodu chongkrakun la se Jengka Holu pugi pulo an hala dak pen dampo Jengka Holu pen athak dampo 3 kilometer 178 meters so tang te then up is part to the south of this stream hala salang roy helo hoilo hala salang roy kela ke sai suma sekang bob damlo to the source of Ami and Amreng pen Amreng kang bob dam joipo then in the source of Ami Amreng andam pulotang te anke south easterly direction to the source of Umsaikiti pugi puke ako hut ko rongkhang la pen so polling room ke hala dake rongkhang rong so pilo anhala so hut rong opa hut keng ka cham riga cham adim phansi Umsaikiti pulo saikiti ge chumang lam lo ri cham keng cham adim pulo and down the Umsaikiti to a point opposite tapat village hatap tapat arong opposite lo hala arsi pilar ke theng raya dim lo hala dak lo angke dampo hadak pen lo tang te from their street line hadak pen dam yoipo source of Umkhermi kang bob dam yoipo an hadak pen Umkhermi kang bob pen dam thu yoipo lase and down the Umkhermi to Mintang River ha Mintang langroy dam yoipo Mintang River pen ke and down the Mintang River to Kupli River ha Kupli je tok dam lo lelo hoy binong ke athe mala so hut 1951 na census hut alang tum ke chok chedet abang ke cumang tum ke rem ide abang ke population survey lo an population survey hut ke ili tum si high death lo hala so hut a population ke jo bothalang so PS lo la so hut bothalang so PS ke Dimasa Kochari dulo male 3296 pinso atum Faruk suri ke thomra faruini reng soksar ke rathrok female bang 3225 female bang dulo suri ke thomra faruini ra engkora pho garo atum dulo male 812 female 758 pinso ke bang faruner ke bang krehini arlo suke bang faru throksira phokeraner ke mar atum ke male 9 only khasi anjontia chumang atum lo lake la so hotalang tum Karbi Anglong dudun de po chumang edu population nang sipi dun de det anamat la sela so census hut la selang tum ke male bang ke 1421 female bang ke 1353 wer any Kuki tribe ke lamu ke kananu chan tum lo sangka chep tum lo la tum bang male 212 female 161 mikir ke li tum lo hala so hut ta li tum ke Pinsulok si 24,869 dukok lapen female bang arlu suta 23,432 dukok any Miyulusai tribe bang dulo male 17 female 27 any Naga tribe ke male 2 only hala suhud la so asan suspensi central long lelo putenak tum si majority lo pot la ana bangke mikris manang popuseli tum panang pidet lo ali tum panang pidet pen arso rong kache thaka huta ngelidak nang peklang po ke ilitum hadak
Khasi penang cetak lo portion from United Khasi and Jontia Hill District. Hadak penang pilo 30 villages of block number 1 Northeng Doloship. Lapen ke 15 villages of block number 2 of Lata Northeng Doloship and lo. 71 villages of block number 1 Minreng Doloship and lo. 1 village of Murab block number 1 Lalung Nonglum Doloship and Senang pilo. 60 villages of block number 2 Labangta Lalung Nonglum Doloship and Sinak Pilo. 56 villages of block number 2 Lata Menri Doloship and Lo. Andak se tok dak lo Kanduli litumadim puge. Dak se tok lo la puhelo 3 villages Kanduli, Ompaweng and Mukoiram. Labangke la dak se tok dak lo lake Nongjingi Doloship and Silitum Panang Pilo. Aru 2 villages Bangke Maulintet and Umat Nonglum. Labangta ilitum Panang Pilo. Ala pen ke lakanong jingi dolo sipen lo 2 villages chicken and lumlapang lata block number 1 pen ilitum panang pilo dolo labang ke jintong dolo sipen lo tanang pi 79 villages of block number 2 jintong dolo sipen nang pilo 1 village of tapat sometan and langkuroy arong amat si dak tok dak lola sud nang transfer la sila ili tumpan nang pilo lapen menri dolo sipen lo 24 villages of block number 1 laken nong khlut dolo sipen lo 1 village of murap laken nilirong amat lo block 2 lata laken nong jingi dolo sipen sinang pilo an labang 8 villages of block number 1 lake raleng dolo sipen sinang pilo 1 village of mosut lake block number 1 ben sinang pilo changpung dolo sipen lo la sila dak tok at lojo ili tum kecetak na rong an ke lake portion from Sipsagor district lo an ke lata rong arong dupik lapen ke lake labang ke portion from Nogong district la Nogong district penta dulo la si ili tum hala sa uhud da sensas uhud ilitum haidet amasi alang tumamunit IAS officer inut do amen lola helojo EAS pakintin pu IAS officer malang tumamat sitok lo lasi langroy langjeng ekdom pasarbi pakan nat tadu mani kulita commission hutsi bohai pi melo lasi lake mumu afisata state a minister tum ta chi petek dun autonomous district council hi anjan chingki ke tik chekeng ke tik che plak chet che beng chet badam tu chet wang tu chet ji seta un pu dak tok dak that men set ka chingki avedat mane dulo la bang supendat pilar phang no det bang ke neli hadak namdong sedu ada bhala kene sungo bhalang dhar bang cm phan phun nang lo je la son lo an ke la sik ke sa bang chi pinang ne lo pulo cm ke thak dun bang la phelo la ke komane usu phanar de phrat seta apie pu phan jo nang su pu pachini ni ठीक ल सोन थाक्से सोन के चोक चे फनसी बांगार दे फ्रादलो बा मनी से तार दे फ्रादलो को पचिनी नहीं अपोसी पिलार फांग नो दाका पोसी लसे लाके सेंट्रल सो सर्वे ऑफ इंडिया ना सोर से सलाम पिलार पोत लासी ला तुम फान केस पिना को लो पचिनी को लो पोला का थाने लो लापेन ahoyalam cipulo ahoyalam ke ang tepo ahoyalam bangke la bangke ne tumta nang pinangi ta bolo nang tumta kebang chot nangi ta bolo chi kormar nang ne non ta hoile chi kormar ali mundi hiansi ka chi kroite se chi kormar busi pudun daklo a khaitina sarkar kachari abang ta ahoya bang pang ekrang la posi bang nang si yok wong pop la si ahoya bang pang ekrang den la si non si mek prang lang non bang ke lang litum ha adu ya hoya long ta tuwar ke bidam la pen ke leng fit tuwar ka salam dam bang ke adu dai dun klok non bang se salam lo ni lima thang mat si ni chi dun lo la pu ha sabuda hin ta sabuda an pon lo la pen ka hapu umjakini hin ta umjakini ro an pon lo an pen ke hala kene lana tuta patahin tanon hut pongbon lo langkroy penta la kaha kongres arni SDCR ni kadue penta selam le pinlang la sinon se selam lo satu ar bang tanon hut pon lo la si neng kithe bang la helo je lanona tenga speed jong si ahoka hak lem pulote la duya hoya bang ke thir klongi pusneli matha lapi anon nangli hidi ajit sovet ka chi yora nang ke litum kor long phidi finagi la tai litum korte chi kroisar nangi hemisi chi kroisar nangi chi kroisar sete pidikhe na son thot si non ta do ya hoye bangke cm le chingwai dun chi alang le chi kroi dun ji puseta ilitum adu ya hoi ke do tum phan nang char ju nangi la pena lang ki piya neng ave woi phit seta ba do thu ai phit puseta ilitum long na chingki nang yang chi than nang na chingki nang chi than pen si rat atum ka chi kroi ateng si klem nang la si non bang rat ke ne tumen chi sita pipe pudu thip nangi pulo cm phan ta la salam sip rat ke non mat ke puthip lo
Yang long le dunde athe ma give and take bangke neli nang than pola ke Khanapara district pen Gwalpara district na thu se to arne sineli dun lo border installation neli dun lo la chomanga tum bang pilar pi bublo he ana marang ke hala apranga GPS ateng la tum ka che to ka teng nang ching thum lo amat karbiang long se putua pu Meghaloi pen kilometer hini lang asam hinang gelut an gele hala pu kilometer hini Meghaloi alang tum ka che pua Meghaloi pua jusi pilar ke tudam koklo la si hala puta neng ki thedu je claim pame pulote Hemonto Biswa Sarma jong se claim pame pute NC sita dunde ngate hala sut pilar ke boyar si hai mathia bari long ta pholok lo hala pu ke phelo hai mathia bari kamrang si thulo khula lampi lada kadim lo nong che pekeng gan la pen la pura nikor hin la pu bang ke la nikor pu ke la aeroplane filang den lo ranikor pen pathor khuma piling kata dakhelo seta Karbiang long hin ke la hai give and take a police la pen la bang la pu nang ne la मैंने नांग पाई फेक फे नेली के चिनी दु न तेंगे तुम डिस्कस में चिंगवाई लो अनमत पेसी नांग तुम दाका नांग लुचok polo aprang Karbiang long pen tipi dam bang chok cedet tim ke ladak non khanduli lang hempia bujar long lang hempia itie long si aprang ke la betelen kem bikok anhala tum bang tamat halo pute tum tala are le bidun de tiglo puamat am ierong par bikok ana sinon pupu hu minister yan chingwai po pusipu la ke prabjing pen terek po busini ligar julong la kaneli nu pen ligar julong chot kali approve te kan long lo neli. Nah, hello.